إرادتي إلى الله تعالى حتى صلى الله عليه وسلم الفاتحة. إياك نعبد اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين يغفر لي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. عدد كل حرف كتب. Jambatan-jambatan yang menuju sampai kepada cinta akan Allah. Maka jambatan-jambatan itu secara ringkas adalah dunia ini. Di antaranya yaitu anggota diri kita sendiri, dan di antaranya harta kita, di antaranya zuriat kita, di antaranya pula warga kita, di antaranya kawan-kawan kita. Maka semua yang tersebut demikian sebagai jambatan untuk kita mencintai akan diri kita, yang seterusnya mencintai akan yang membuat diri kita, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi sekali lagi, janganlah dianggap, jangan dikira, dipaham orang yang cinta akan Allah itu meninggalkan yang lain dari Allah, seperti tidak menggandui kesehatan dirinya, itu bukan, dan lain-lainnya. Nah, masalah cinta akan keselamatan anggota ini kembalinya cinta kepada diri. Pahamlah? Cinta kepada diri. Kemudian diri kita apabila selamat itu untuk menghadap Allah, seakan-akan kada ada gangguan. Paham? Kalau anggota kita kada selamat karena kita tadi kada menjaga keselamatan, itu berarti kita tidak menjaga muamalah kita serta Tuhan. Oleh sebab itu Allah menjadikan kepada kita untuk keselamatan anggota obat-obatan. Pahamlah? Nah, dan Allah Ta'ala menjadikan untuk keselamatan anggota kita guring, dan dijadikan Tuhan untuk keselamatan kita qadha hajat. Itu semua Allah menjadikan itu untuk diri kita. Diri kita ini untuk Allah. Wastana'tuka li nafsi. Aku menjadikan ikam ini untuk aku. Ini tujuan nang bujur-bujur seaslinya hidup di dunia ini menghadap Allah. Kemudian cinta kepada harta. Nah, karena dengan harta ini Tuhan mengulahkan untuk kita dapat mencapai keselamatan diri kita tadi. Paham? Misalnya aja, kalau malam anginnya itu masuk ke badan kita, menimbulkan penyakit paru-paru basah.
Lalu Allah Ta'ala menjadikan harta kepada kita, duit, gasan kita menukar rumah. Rumah itu atap Betawi, sehingga kita di dalam kamar tadi terlepas daripada kena anggun di waktu malam, nang mengakibatkan paru-paru basah, nang mengakibatkan manggah. Lamun manggah itu jangan hendak beribadah, guring aja pada kawan barabah. Ya kalau orang manggah tuh kalau guring barabah ada kawan, nah hingal, apalagi hendak membaca Quran ada kawan, karena paru-paru basah. Lalu dijadikan Tuhan dokter, ya kan? Dokter ini dijadikan pulang alat ma'alat seperti rumah sakitnya. Ini mah hajatakan duit. Ya kalau mbah bayar rumah sakitnya, obatnya, upah dokternya, itu nang jadi Tuhan maulahkan duit dah. Kalau gasan kita menjaga diri kita supaya sehat, lamunnya sehat, nyaman beribadah. Jadi semuanya itu baik anggota kita, baik keselamatan anggota, baik alat untuk keselamatan anggota, rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala. Nang untuk kita berataan. Sebab kita ini orang yang paling mulia daripada makhluk. Fi ahsani taqwim. Kemudian masalah lagi kita cinta akan anak. Ada kalau di hati kita, ya kan? Kenapa jadi cinta lawan anak? Nah, ini hukumnya cinta lawan diri. Pahamlah. Apabila aku mati, anakku gantinya. Ya kan? Ya kalau? Hah? Tujuan aku sembahyang saja. Amun aku mati ada anak ini sembahyang pulang, aku ini dapat pahalanya. Ya kalau kan tiap-tiap orang dapat anak nang soleh, arti soleh itu beriman. Nang di dalam Quran itu innal ladzina amanu wattaba'athum dzurriyyatuhum biimanin. Nah itu. Jadi kalau hadisnya begini, idza mata ibnu adam in qata'a amaluhu illa min thalathin sadaqatin jariyatin wa ilmin yuntafa'u bihi wa waladin shalihin yad'u lahu. Manusia apabila sudah habis umur tidak ada lagi amalnya kecuali penerus daripadanya itu ada. Penerus amalnya itu ada. Atau kata-kata lain masih di dalam beramal. Atau kata-kata lain di dalam kubur tetap hidup. Ada tiga. Pertama, orang yang menafkahkan hartanya di dalam amal jariyah, artinya pekerjaan yang berlaku lama, seperti membuat sumur. Airnya itu lama dipakai orang, diambil orang. Seperti membuat jalanan umum, kan lawas orang memakai jalan itu termasuk jambatan. Seperti membuat langgar dan lain-lainnya, masjid, sekolahan, anak yatim dan apa. Ini walaupun sinang ba'amal jariyah tadi dalam kubur, namun tetap amalnya itu berkelanjutan jalannya. Dalam kubur menerima terus menerus orang ini, sama lawan orang masih hidup. Pahamlah.
Nang kadua, seseorang yang diberi Tuhan ilmu dan kawa ulang malajarkan ke orang lain. Misalnya kita belajar huruf alif atau belajar huruf fa. Sesudah kita bisa membaca fa, kita lajarkan lawan siapa, kalau anak, kalau bini membaca huruf ini nang kayak ini nah fa. Kalau asalnya jangankan bini, kita seorang menyampat pak. Nah, itu pada debah hembus. Mbah sudah belajar, lalu bagus bacaannya fa. Falamma aslama. Lalu dilajarkan lawan bini, umanya baca pangikam. Lalu nang bini membaca, saya kulus supahau. Ujar nang laki, saya kulus supahau. Nang bini orangnya cerdik, lalu membaca aja, saya kulus sufaha. Pas menyambat pahanya tadi, nah sabigi huruf yang dilajarkan ini mati si laki, maka si laki tadi dalam kubur dapat terus kiriman ini tadi. Hanya sabigi huruf. Disinilah duduk Sayyidina Ali berkata, ana abdu man allamani harfan wahidan insya'a ba'ani wa insya'a a'taqani. Aku ini adalah menjadi sahayanya bagi orang yang melajari aku sedikit huruf. Kalau diriku ini dijualnya oleh guruku, dimakannya duitnya, aku ridho. Sampai nangka itu Sayyidina Ali baru satu huruf, ilmin yuntafa'u bihi. Apalagi melajari orang beristinja nang asalnya tipu aja, lalu bisa beristinja tadi. Mati si gurunya nang melajari istinja ini, dalam kuburnya tetap jalan pahalanya. Atau melajari orang baudu, atau melajari orang sembahyang, atau kata tiganya, atau keempatnya, mana melajari Fatihahnya, mana melajari cara-cara sembahyang yang lain dari Fatihah, mana udunya, mana napa istinjanya, mana mandi wajibnya, dilajari sehingga seorang ini bisa semuanya itu tadi sempurna. Mati si guru ini, nah itu tetap amalnya jalan. Nang ketiga, wa waladin solihin yad'ulahu, anak yang soleh yang senantiasa mendoakan untuk ayahnya atau ibunya. Adapun kata-kata yad'ulahu ini laisa biqaidin, bukan menjadi qaid. Jadi pahamannya mintu aja, wa waladin solihin ay waladin mu'minin. Habis. Asal anak itu beriman, jangan kafir. Itu aja. Anaknya beriman. Orang beriman sembahyang. Nah, nang jadi kita cinta lawan anak ini kalau menyambung. Kalau kita dalam kubur, anak kita sembahyang masih hidup, kita ini seakan-akan sembahyangnya lagi. Lalu anak kita ini 10 gantinya. Lalu cucu pulang 20, berapa gantinya? Buyut 30, berapa gantinya? Nah ini Tuhan jadi mengulahkan anak. Kasan kita, pahamlah, kasan kita ada kesan ulang lain. Itu nang jadi cinta kepada anak. Jadi kalau kita mencintai anak karena itu, mencintai harta karena itu tadi, pahamlah, mencintai keselamatan karena itu tadi, mencintai kesehatan karena itu tadi, itu hukumnya cinta kepada Allah juga.
Paham kata? Namun di dalam usul fikih kaedahnya sebutin aja min anna lil wasail hukmal maqasid. Nah itu kan kita sebelum belajar fikih belajar usulnya dulu, usul fikih, qaedah usul fikih, iya kan? Min haitsu anna lil wasail hukmal maqasid. Demikian juga kita cinta pula kepada siapa tadi? Kepada keluarga dan kepada kawan-kawan, ya kan? Karena apabila kita ini meninggal, keluarga kita dan kawan kita itu sekurang-kurangnya mendoakan. Kalau tidak, mengadakan upacara baca Quran, sholawat, dalail, bersesurungan makanan, khususan ila ruhi almarhum si anu, ujar katawanan. Keluarga pulang, nang di situ di sini datangan sampai menyeratus. Mulai seminggu dulu ngitung hari, mbak itu lalu menyalawi mematang puluh menyeratus mahaul. Ada ngarang kitab ngarannya Maktamul Arba'in. Itu dalil kita ahli sunnah wal jamaah mengerjakan mulai manigah hari sampai mahaul. Maktamul Arba'in ngarannya kitabnya. Di Ilir ada kitab itu Ruah Arwah Kanang Sarani. Di Bangil ada Kampung Muhammad Serwane ada kitabnya itu. Namun di pasar kalau ada orang menjual itu. Nah jadi di sekolahan Darussalam ada juga kitab itu. Jadi mun kita sekolah di Darussalam aja kada tahu di kitabnya itu nang dikhawatirkan, namun kada tahu kena lalu mendustakan, menyalahkan gawian orang mematang puluh. Padahal sorong kadang bisik kitab dalilnya. Maktamul Arba'in, mim hamzah tak lawan mim hanyar al arba'in. Nah jadi berarti kita ini memerlukan pertama diri, ya kan? Anggota tadi keselamatan. Yang kedua harta. Yang ketiga anak. Yang keempat keluarga. Yang kelima kawan-kawan. Samunyaan ini Tuhan mengulahkan wasilah jambatan untuk kita menghadap Allah. Paham kan? Lamun banyak bisi anak berarti bisi rahmat banyak. Banyak bisi keluarga berarti rahmat banyak. Banyak bisi kekawalan berarti rahmat banyak bisi. Banyak bisi harta berarti rahmat banyak bisi. Tapi tujuan kita tadi wastana'tu wali nafsi untuk menghadap Allah. Lalu belajar sifat 20 dina. Kita hendak menghadap Allah, sedangkan di dalam kitab bismillah. Arti bismillah tak nyawa kada badaya upaya, lamun kada unda nang menolongi. Itu kalau makna bismillah tak bi kana makan wa bi yakunu mayakun. Macam apa kita hendak menghadap Allah sedangkan kita kada badaya upaya? Lalu timbul putusan si akal nang dipimpin oleh ilmu tauhid, ya kah? Ya kah? Ya kah? Bahwasanya nang menghadapi itu sebenarnya Allah yang menghadapi kita, bukan kita yang menghadapi Allah.
Ini yang sebenarnya artinya pandangan hakikat. Mana sudah diulahinya untuk inya, mana dihadapinya pulang. Tadinya yang dihadapi yang model kayak ini pang berduduk ini sikung berduduk. Maksudnya dihadapinya itu artinya dita'alluqinya dengan sifat-sifatnya. Nah, qudrat, ilmu, hayat sama basar ada ta'alluq. Ya kan? Kada tertinggal kita karena ta'alluqnya. Ya kalau ilmu ta'alluqnya pada seluruh sesuatu, kita termasuk di sesuatu kita. Wajib, mustahil, jaiz, ya kalau kita termasuk di situ di ta'alluqinya. Ya kalau qudrat iradat, ta'alluq ta'sir, ya kalau kita termasuk di sini, dimungkinkan sini. Pahamlah, itu artinya Tuhan menghadapi kita. Kada lamun nang Tuhan menghadapi itu artinya mbah kita sini, Tuhan ada di sini, mbah kita paling itu ada sini pulang. Adanya mintu pangai. Nah, nang ini nang caranya nang ini hakikatnya ini ada kita nang hadap, orang nang menghadapi seorang dengan cara nang kayak itu pahamannya menghadap tadi. Kawa memikirkan kayak ini setumat, insya Allah hati kita itu merasa gembiranya itu luar biasa. Nah, ini yang dimaksud farahun billah. Nah, gembira dengan Allah, kayak itu jalannya. Pahamlah, farahun billah. Ini yang dimaksud ayat walladzina amanu asyaddu hubban lillah. Pahamlah. Nah, ini kita mengenai masalah tafsir ya kalau nih. Ya kalau nah, ada ayat buribat alaihimud dhillatu aynama thuqifu illa bihablim minallahi wa hablim minan nas. Dimanapun mereka berada tetap di dalam kehinaan, terkecuali mereka itu melaksanakan hubungan dengan Allah dan manusia. Pahamlah, kata-katanya hubungan dengan Allah pertama, pahamkah? Kemudian hubungan dengan manusia yang kedua. Paham? Nah, ini pengertian yang sebenarnya bahwa manusia ini adalah manusia yang menjadi lurung untuk kita berhubungan dengan Allah. Jadi bukan hablum minan nas, semunyaan manusia sama sekali. Maling, perampok, itu dihubungi juga lah. Nah, hati-hati ulama-ulama nang katuju berbicara masalah ayat ini. Jangan salah mentafsirkan Quran, sebab ini kalam Allah. Harus kita belajar lawan ahli tafsir bujur-bujur. Sebab man fassara al-Quran bi ra'yih fal yatabawwa maq'adahu minan nar. Siapa mentafsirkan Quran seenaknya aja, itu adalah orang sudah menyediakan awaknya untuk masuk neraka. Jadi kalau manusia yang disuruh kita hubungi, paham kan? Yang menyebabkan kita ini mulia adalah manusia yang membawa kita kepada Allah. Maka tafsirnya hablum minan nas humul ulama. Jadi illa bihablin minallah wa hablin minal ulama. Sebab dengan adanya ulama kita kawa cinta kepada Allah. Lamun sendiri kada malajari datang di mana tahu dicinta lawan Tuhan. Mun orang bungul kita kawalainya melajari kita cara cinta lawan Tuhan ini bungul juga. Bapak kita berhubungan dengan orang itu.
Kawalah kita sampai kepada hablum minallah. Nah, jadi annas di sini annas yang membawa kita menghubungkan kepada Allah. Itu maksudnya. Jadi setiap orang yang berhubungan kepada ulama, yang membawa ulama ini kepada Allah, maka si kita yang menghubungi ulama ini tidak mendapat artinya apa? Zillah. Nah, artinya tidak mendapat kehinaan. Tapi kalau dimaknai ayat ini berhubungan dengan Allah dan bermasyarakat, maling dikawali juga, perampok dikawali juga, kada bisa dapat apa? Kemuliaan. Tetap aja hina. Nah, jadi ini hati-hati, ini hati-hati. Yang ahlinya benar guru bangin ada ahli benar. Nang sampai menangis sidin mendengar orang mentafsirkan habli minan nas ini, masyarakat semuanya lalu menangis sidin. Di mana di sini itu pokoknya tafsirnya itu inyak. Pahamkah? Nah, sama lawan atiullah wa atiur rasul wa ulil amri minkum. Ini hati-hati juga nih tuan-tuan guru nih. Atiullah taat kepada Allah, wa atiur rasul taat kepada rasul, wa ulil amri minkum dan ulil amri. Orang yang menyampaikan perintah Allah daripada golongan kamu. Siapa yang sanggup menyampaikan perintah Allah? Ulama. Oleh sebab itu tafsirnya ulil amri minkum, ulama. Nih itu yang wajib dia apa ditaati. Pahamlah. Nah, lalu ada hadis pulang memperkuat ittabi'ul ulama. Nah, itu ada pulang Quran nang secara khabariyah di mana insya'iyah innama yakhshallah min ibadil ulama. Itu bukan khabariyah, maknanya insya'iyah. Nang takut lawan Allah itu ulama. Bahasa kitanya lah, kamu sudah tahu ulama itu takutan lawan unda, takut lawan unda hukumnya wajib, turutlah orang itu. Itu pahamannya, lalazimannya. Jadi jangan sampai ulil amri ditafsirkan lain dari ulama, jangan sampai hablum minan nas ditafsirkan secara masyarakat umum, tidak. Sebab ini nang cagar membawa kepada hablum minallah, manusianya itu nang disuruh dihabluni, dihubungi. Lamunnya habis sudah manusia nang nenek, nah iya nang kita disuruh tak bauzlah aja sudah. Iya nang disuruh kita menyendiri aja sudah. Jangan mukhalatah lagi. Ada lagi hadis yang menangiskan arwah kana sya'rani kan. Lah. Nah, i'mal di dunyaka ka'annaka ta'ishu abada wa'mal li akhiratika ka'annaka tamutu ghada. Ini nang menangiskan guru Sya'rani pulang nang tadi guru panggil ayat tadi. Kerjakan olehmu dunia seakan-akan kita hidup selama-lamanya. Ini toh ujar si tuan guru ini di mana-mana, di khutbah di mana-mana. Jadi masyarakat ini lalu mengejar dunia siang malam karena hadisnya ada. Wa'amal li akhiratika ka'annaka tamutu ghada. Ba'amal akhirat seakan-akan isuk harinya wa mati. Nang diambilnya nang tadi aja. Nang siang malam, nah jadi malam memikirkan dunia, siang melaksanakan sampai mati. Nang kayak itu aja sampai mati, dunia aja nang diurus.
Karena dalilnya iman di dunia kakak kata syuhada. Padahal maksudnya nyawa bagawi dunia itu ya kan seakan-akan hidup belawasan adalah orang yang hidup belawasan. Adalah ada. Jadi namun ada orang yang hidup belawasan sedang-sedang aja urusan dunia. Mintu artinya hadis nenek. Bakarja akhirat seakan-akan nyawa isuk mati adalah orang yang isuk mati saling banyak kan. Jadi hadis ini menyuruhkan majulah akhirat, dunia disedangi. Bukan hadis ini untuk memajukan dunia, memundurkan akhirat. Jangan dibalik pahamannya. Ini yang sampai bangkak harus berusaha ramita sampai meninggal. Gara-gara sidin ketujuh mendengar lawan orang yang bacaan ini tersalah memaham. Maka apabila yang membacakan ini hatibnya tersalah, yang mendengar ini umpat barata anehnya, sama nang tadi nang hablum minan nas tadi. Nas nang mana barang dulu nang dihablumi, artinya nang dihubungin itu nang cakap membawa kepada hablum minallah. Melain pada itu kada usah dihubungi. Paprok bainana wa bainal qaumil fasikin saja. Matian sudah nang ahli-ahli nang tua-tua itu matian sudah. Adalah orang hidup belawasan. Ada. Artinya senang-senang macam itu. Kalau belawasan juga hidup. Ada orang mati esok sering banyak kan. Yang dalam parut dia mati banyak aja. Jadi artinya baimat akhirat dunia kurang lebih mintu. Maksud hadis itu adalah menang mahimatakan nang menggulung langit ini sampai hendak baulah stasiun di angkasa situ. Sin berdiam ya di masjid aja tadi muncul aja guru salam di sini. Ndang ngare orang baca khutbah bawa hadis kan. Lalu memaknai kayak ini luput pada sarahnya sakit hati nang Tuhan. Ada pulang kena nang membaca Quran hatib neh mentafsirkan nang kayak ini. Ada nang ahli tafsir bujur dibuncul duduk atau di belakang duduk. Nah salah makanya semestinya jadi luput. Kenapa lamun belajar tak di surat kabar, belajar di majalah, belajar di buku macam apa? Kalau tahu kisah ilmu alat, kalau tahu kisah tujuannya ayat itu dan hadis itu, jadi pahabisannya jago salami yadubu qalbul mu'min kama yadubul milhu filma lima ra'a minal munkarat walam yaqdir ala taghyirihi. Entah kena lamun nyawa panjang umur. Nah hadis ini nyawa mana mikir nang kita tuh hati tuh pedih melihat kemungkaran marajalela. Kita ini jangankan hendak lawan tangan bapander aja kada wani. Pabiranya bapander dipikirkan orang semua. Pabira bapander masalah itu dipikirkan orang. Macam apa caranya supaya masuk penjara si pembicara itu? Ini nang memadahkan anak bujur nah. Apa jalannya supaya masuk penjara? Lalu dicari-cari kesalahan lain, dihubung-hubungkan. Jadi hancur artinya hati orang yang beriman di akhir zaman. Bagaimana hancurnya uyah di Banyu. Uyah itu karena luka, padi kada.
karena melihat nang kada senonoh lagi sorong jangankan hendak maampihi lawan tangan berucap aja kada wani menyebocap kopiah kada sedang lagi. Nah artinya bangkak lihat dipukuli orang. Nah kembali kepada masalah ini kita kembali dululah bahwasanya cinta kepada Allah mempunyai jambatan. Mencintai jambatan kada tersalah, ya kah? Min haitsu anna lil wasail hukma maqasid. Tujuan kita menghadap Allah, hakikatnya Allah menghadapi kita. Kita ini merasakan aja. Untuk mencapai tujuan demikian, mahajatakan anggota, diulahkan Tuhan anggota. Anggota ini mahajatakan keselamatan, diulahkan Tuhan harta. Gasan keselamatan diri ini seperti rumah dan lain-lainnya, nang jaga keselamatan. Termasuk aja karista. Sempana daun untuk keselamatan. Ya tak? Termasuk aja itu tak. Namun naga runting jangan dihara pula. Naga runting itu karis. Apabila ada di rumah kita. Kalau kena orang bahual di situ nah, orang bakal lahir situ. Lo turun aja. Ini lawanannya, ini musuhnya aja. Oh, betapa udah ada. Artinya kenapa tak panasan? Itu naga runting. Nah, ada sebutin kawalnya lagi nang kada kau diharaku besi tak. Raja Tumpang ngarannya besi tak. Wah itu kalau diharaku itu pokoknya mintu hatalah kada managur sudukah aja. Nah minta panyarikan benar panasan nang dicari itu ya sapukar lok 13 lok 9 nang hasiatnya supaya duit dah bakal raut naik ke rumah para jakian minta saja lawan mahabbah artinya orang tambah melihat orang kita itu nah malas orang melihat kita minta nah itu baksun syadid muntakan nanang baksun syadid itu ini apa sampana anu kijang napa hasiatnya ini no haddamnya ini baja jagawan nah jagawan aja ini enggak ada musuh umat itu bang ditampar ini baja jagawan aja. Yang lalu ada Tuhan mengulahkan seseorang nang ahli hikmah nang dilajari Tuhan rahasia besi inya bisa menangguh banyak dijapainya besi itu lu bepada aja besi ulun anu ngaran haddam ulun si anu ngarannya tujuannya anu jadi ujian menangguh kira-kira ya sidin kada alim juga kira-kira artinya nah ngarannya anu nah hasiatnya anu minta kau aja dikawani minta ujar guru sama mentap anu nih komplek sidin kan ahli banget di bidang besi kata banyak anak ya nah ini patak aja sini sebenarnya ini patak aja patak maka saling bungkusan disuruh patak sekalinya kada mau matak kesayangan lu gak gilaan sudah dipadakan patak mantam ke kepala cagarnya
Jadi takkan nang baksun sadit nang dicari nang wa manapi linnas pulang. Nah, lalu Tuhan mengulahkan pulang lawan kita tadi ya kah? Gasan kita nang menghadap Tuhan jahirnya kita kalau nang menghadap jahirnya padahal hakikatnya tadi Tuhan nang menghadapi kita kada badai ya. Julahkan anak pulang ya kalau mbahnya mati kita, inya kalau sembahyang, inya kalau baca Quran, itu anaknya kawin pulang kena, ya kalau, nah lalu cucu ini bisa pulang sembahyang, bisa lunjuk Quran. Jadi nang dalam kuburnya apa ada nah bagi pas lagi nah, bisi anak, bisi cucu, bisi buyut, bisi minanto, nang mengirimi aja ke dalam kubur, gitu bang tadi, mengirimi Quran, sembahyang, dikiriminya. Namun takkan nabi si anak naudzubillah min dzalik mah mati abah dikiriminya piol. Nah piol dikiriminya piol. Nah dikiriminya piol abahnya dikubur. Datang ke kubur orang baca Quran hanya ke kubur kada. Nah bawa mau apa ngaran kita? Tahu apa ngaran kita? Sentereng bas apa tahu? Iman kita darah sama lacung hujan di hadapan kubur bapak nih. Bah nenek ini kada waladin solehin ini kada lain. Kita ni berata ada bisi bapak lah. Ada bisi umah kalau nala pikir-pikir ya ini apa supaya abah lon umah nyaman sorong nih pang ianya untung benar arwah bisi anak dia ya kalau baca Quran dia jaga wian kadalah ya takuya terbongkar kuburnya artinya untung benar arwah bisi anak artinya ya kah Pak ibadah nang sikungnya kesian bener arwah artinya bisi anak tuh ditangkap polisi hati-hati tak ya anak nang soleh itu orang beriman. Datang baca Quran ke kubur abah atau model sahabat bahari yang di awal Islam bisa si wanita di rumah aja bacaan Quran hadiah kan gasan arwah bapak yang di kubur bisa juga ngarannya ziarah sir macam apa ziarah sir. Nah kita guris lawan jari di hadapan kita minta kita di rumah guris lawan jari di hadapan guris. Lalu hakikatnya mengguris ini kubur arwah bapak. Lalu kita baca doa arwah itu ngarannya sama lawan kita tuh jarah ke makom situ. Dan kalau ada orang nang kasyaf inya melihat bahwa si A ada di kubur abahnya karena wa innama likulli imri'in mana karena almar'u ma'aman ahabba dalil-dalilnya cukup pak diguris di hadapan yang tenang lalu diyakinakan kubur Rasulullah lalu inya menghadap ke kubur Rasulullah orang nang kasak melihat ada di Madinah padahal ini di rumahnya aja nang dipandang Tuhan wa imamna yang dulu ilah qulubikum hatinya juga ziarah ngarannya kita lalu ziarah jahar ya nang semotoran lalu tah datang kasih salam ibadallah jinakum gasadnakum talabnakum ya kita jadi artinya jangan dikira orang nang kada ke kubur kuitan itu kada jarahnya jangan dikira
Sebab jarah itu ada dua, ada sir, ada jahar. Nah itu maksudnya yang kita baca ya, wa kadzalika hubbuh li aqaribi wa asirati yarju ila hubbihi li kamali nafsihi jua fa innahu yara nafsa kasiran bihim qawiyan bisababihim mutajammilan bi kamalihim fa innal asira wal mal wal asbab al kharija an al jannah al mukammil lil insan wa kamal wujud balawa mahbub bi tab'i la mahala fa idan al mahbubul awal inda kulli hayyin zatuhu wa kamalu zatihi wa dawamu dzalika kullihi habis wal makruhu indahu diddu dzalik fa huwa fa hadha huwa awwalul asbab ya kan as-sababus sani al ihsan. Ini kisahnya kan sebab cinta kalau masalahnya lah ya kalau sebab cinta. Pembicaraan kita ini kan masalah sebab cinta. Kalau ada semalam keturunan ya cinta kepada diri ya kalau cinta kepada orang lain tapi namun bulitnya kalah diri kita juga. Sabab yang kedua cinta, sabab cinta nah, ya kan? Al ihsan. Jadi minta dari. Kenapa jadi cinta lawan sesuatu? Karena sesuatu itu lezat, elok. Kenapa jadi cinta lawan sesuatu? Karena sesuatu itu elok. Nyawa kenapa aja jadi cengang mana mata ke situ kenapa bagus banget aja nah ya tak. Ini awal sababnya sabab cinta nah. Karena apa barangnya elok nang kedua sababnya kada lamun elok barang itu kada elok kada cuma barang itu benda itu ya kan berbuat baik lawan kita. Misalnya ASI buruk benar ASInya tapi anginnya itu nyaman, ada ASI nang hanyar tapi arwah-arwah macet aja, pahamlah. Nah ini karena ini itu ada berbuat ihsan, berbuat kebaikan kepada kita mau tidak mau. Karena kebaikannya sudah sampai, kita mesti cinta lawan seseorang itu, lawan orang itu. Nah, adakah orang yang elok selain dari Allah? Nah, ini putingnya apa habisannya? Adakah orang yang membuat baik selain dari Allah? Nah ini kita tutup aja sudah, kita kunci aja langsung sudah. Umur kalau tahu, mendiimit kalau ada sampai umur. Nah itu. Jadi guru-guru sarapannya, nang elok itu Allah, nang berbuat baik pun Allah. Lama bangsa manusia ini baik rupanya nang baik ini nang maulah siapa? Allah berarti nang elok itu siapa? Nang maulah. Manusia memberi kita duit 200 juta ya kalau nah nang menggarakakan hatinya memberi kita itu siapa? Allah berarti nang berbuat baik itu siapa? Allah nang ini orang mati nih mati lawas jadi Abu Nawas ada kisah Abu Nawas kalau jaga kisah bepasan bahwa siap menunda mati kalang bunang buruk nang hibak batahi umanan ini aja nak ulah kapan kena anda kalau kisah itu jadi mbaknya di kapan lawan nang kelambu ambutut nang sudah bahibak lawan mempijit itu mukar nakir datang menakun man rabbuka siapa Tuhannya uja Abu Nawas orang mati lawas jarang mana buktinya aja bukan nakir
Apa nulun jar buruk. Kisah bener aja fakta. Kisah. Bahari belajar fikih. Kapan itu kada perlu bahanyar-hanyar. Ya lah, apalagi larang. Minto kisahnya tak. Lalu timbul kisah ini. Mengisambut bari. Belajar fikih bari masalah kapan. Nah jadi sabab kedua jadi cinta, orang itu berbuat baik kepada si kita. Pahamlah. Fa innal insan abdul ihsan. Oh, karena manusia ini tunduk melewat kebaikan orang. Iya kan? Hah? Iya kan? Tunduk melewat kebaikan orang. Kalau nang berbuat baik ini orangnya orang baik, kita tunduk kepada orang baik. Lamun nang menyurong ni duit ini orangnya orang nang kada baik, kita terpaksa mendukung nang kada baik. Buat saja kasalah. Anak lagi tambahin. Kada paham juga. Buringan nesa kita. Kita ini mesti terpengaruh dengan kebaikan orang. Nah kalau orangnya soleh, kita terpengaruh kepada kesolihannya, melewat bariannya. Nah inilah yang disebut oleh Nabi, ni'mal malu soleh lirrajul soleh. Waqad jubilatil qulub ala hubbi man ahsana ilaiha wa bughdi man asaa ilaiha. Ini sudah menjadi tradisi samunyaan hati manusia jatuh cinta kepada orang yang selalu berbuat baik kepadanya dan merangut lawan orang yang selalu berbuat jahat kepadanya. Ya kan? Jangankan manusia, kucing aja gini paham. Siapa yang rajin memberi lawan inya iwak, digiringinya aja, maka bisa menjilat ke batasnya. Kucing kita sudah. Tapi kalau siapa yang rajin membawa akan pemukul, si kucing itu jauh-jauh melucat sudah. Kucing aja sudah tahunya. Nah lalu kita jangan lupa, kalau sudah dua macam ini adalah penyebab cinta. Pertama karena eloh, karena langkar, bungas, cantik. Tak ada yang cantik selain dari Allah. Kalau sabab cinta itu adalah sosial, tak ada orang yang sosial selain daripada Allah. Ini menurut pandangan agama. Malaysia aja nih Anda. Nyamannya lah, nyamannya tamunya berikutnya nyaman banget. Nyaman kali Pak. Ada kawal lagi momen dan nyaman itu Bang sudah. Maka maunya terasai nyaman itu Pak. Udah lagi ya. Kalau kau pandai lagi ya. Nyaman ma'rifat ini. Wa qala Rasulullah sallallahu Allahumma la taj'al li fajirin alayya yadan fayuhibbahu qalbi. Ya Allah, orang-orang fasik itu jangan sampai inya itu memberi ulun. Kena ulun taturut lawan kapasikannya. Tunduk lawan inya. Ini doa Nabi. Lawan siapa sih berdoa? Lawan Tuhan berdoa. Nah,
isyaratun ila anna hubbal qalbi lil muhsin ittirarun la yustata'u dab'uhu wa huwa jibillatun wa fitratun. Ini satu bayangan kepada hati itu cinta kepada orang yang berbuat baik secara otomatis. Ittirar itu otomatis kada bahajat pikir. La yustata' dab'uh nang kada kawa ditolak-tolak. Iya kan? Sampai ke kucing kali. Ya terpahamnya. Wa huwa jibillatun wa fitrah, dan cinta hati kepada orang yang berbuat baik itu adalah tabiat insting. Tahu insting? Insting itu karena anak kalau di parut kalau menangis langsung belajar banyak. Nah itu insting bahasa Inggrisnya. Bujur kali. Nah, jadi kita ini kemasukan Inggris juga dan lah. La sabila ila taghyiriha. Kada kawa diobah-obah. Tinggal lagi ini penentuan iman. Ya kan? Apabila iman kita tadi memandang bahwa nang berbuat baik ini Allah, kemana kamu tanya? Oleh sebab itu ucapan alhamdulillah kadada alhamdulillah suanang kadada. Ya kan? Padahal yang datang ke rumah kita membawa tarung sebabul suanang. Kalau pang alhamdulillah suanang kadada alhamdulillah suanang kadada alhamdulillah. Melawan suanang ini ya paling-paling thank you. Nah itulah sudah salah. Cukup aja sudah. Nah barang thank you. Terima kasih. Lemat-lemat tangki bakul beis kayu. Syukran mujarab. Bah kalau sudah pandangannya sampai kepada Allah, melihat ceknya bagus, ingat nang bagus itu Allah. Iya tak? Melihat pulang semen datang siapa? Semotoran. Suratnya untuk bantuan bangunan Langgar Ar-Rawdah. Pandangan hati nang mengirim semen ini Allah. Ini iman aja lagi naik. Lamun bangsa si motor itu maantar semen coba pacul bannya suruh berjalan anjurakan nyawa situ kumpul kawalah kagak kawal itu memadahkan la haula wala quwata itu nyata banget deh lakonnya dintu lo kok bukan ada yang paling nyaman selain daripada ma'rifat mulai di dunia sampai di alam barzakh. Ini pelajaran bangil nih. Kada yang paling nyaman di dunia sampai di barzakh selain dari ma'rifat. Yang paling nyaman kada ada dua di dua tempat ini. Paham lah? Nah kena di padang mahsyar itu kadang yang paling berat selain dari memandang keelokan Allah. Yauma nahsyurul muttaqin ila rahmani wafda. Kan mulai dikubur di barzakh menuju padang mahsyar menuju rahman tadi. Ya jadi orang bahari itu belajar benar urusan ma'rifat itu belajar benar. Mbak sudah belajar orang guru ini ujar guru ini habis sudah nangkai unda kalain pula belajar ma'rifat habis sudah nangkai unda kalain pula
makrifat tukang yang dilajarakan supaya nang jangan terdinding-dinding ya kan. Wa bihadza sabab qad yuhibbul insan al ajnabiyyah alladzi la qarabata bainahu wa bainahu wa la ilaqata. Nah, karena tadi sabab kedua tadi ya kan, oleh sebab itu banyaklah manusia nang kada ada hubungan kulawarga, tapi kenapa jadi baca cinta ya kan, karena hubungan ihsan tadi. Kalau hendak hadisnya tahadaw tahabbu, tahadaw tahabbu. Wa hadza idza huqiqa wa raja'a ila sababil awal. Tapi nang ini lah nang kesabab buat baik ini sabab cinta nang kedua, lamun kita halusi ini tabulik kayak yang tetambayan kali juga ya kan. Kenapa tetambayan? Yaitu elok ya kan, yaitu sifat elok. Daripada keelokannya minta zat itu sifat jamaah, di bawahnya ihsan. Berarti ihsan ini sebagai bukti bagi sifat jamal. Jamal ini sebagai bukti bagi dat tadi. Itu lagu Bahari teh, mengaji Bahari teh, tulis nang kaita. Fa innal muhsin man amadda bil mal wal ma'unah wa sa'il asbabil muwassila ila dawamil wujud wa kamalil wujud wa husulil hudud allati biha yutahayyatul wujud illa annal farqa anna adal insan bil mal wal mahbubatun li anna biha kamal wujudi wa ya ainul kamal al matlub habis. Fa amal muhsin falaysa huwa ainul kamal al-matlub lakin qad yakun sababan lahu qad tabib alladhi yakun sababan fi dawud sihhatil a'dha fa farqun bainahu bil sihhah bainahu apa wa bainahu bit tabib alladhi huwa sababus sihhah. Nah, lalu antara orang cinta lawan kesehatan badannya ya nih. Nah, sedangkan kesehatan badan ini Tuhan maulakan jambatan sehat itu adalah dokter. Jadi hati kita ini cinta juga kepada dokter, ya kan? Ya kan? Dasarnya karena cinta lawan sehat. Tapi kalau dihitung, ditimbang, mana dua banyak cinta lawan kesehatan, lawan cinta lawan dokter? Jelas tak banyak cinta lawan diri kesehatan tadi daripada cinta lawan dokter. Buktinya apabila sudah sehat kita kada mengio dokter lagi. Dokter pun apabila sudah melihat sudah sehat ujarnya silakan pulang, pasien yang lain pulang masuk. Ya kan? Nah, jadi itu ada perbedaan antara sinang ketambayan tadi ya kan lawan sabab yang kedua ini ada perbedaan. Walhasil Allah Subhanahu wa taala menjadikan apapun kepada manusia ini adalah untuk supaya manusia itu nyaman menghadap kepada Allah. Ya kan? Baik artinya anggota maupun keselamatannya, harta, anak, keluarga dan kawan-kawan dan lain-lainnya. Itu semuanya adalah supaya kita ini nyaman menghadap Allah, itu nyaman. Kitanya aja lagi mau menghadap kitanya aja lagi. Apalagi jasad. Wa tabib mahbubun la lidatihi bal li'annahu sababun lisihah wa kadzalikal ilmu mahbubun wal ustad mahbubun walakinnal ilma
mahbubun lidati wal ustaz mahbubun likauni sababal ilmi mahbub. Nah, sama lawan kita cinta lawan ilmu, itu ilmunya itu yang kita cintai. Adapun guru kita cintai juga, cuma cintanya kita lawan guru mestinya kurang, ya kan? Sebab yang kita cari di kayak guru tuh ilmu, ya kan? Buktinya limbahnya tamat, ya kan? Limbahnya tamat, riwayat gurunya namanya tamat, tamat aja. Nah itu. Ya kalau bahasa kasar ternyata itu tadi lupa kacang daripada kalinya kulitnya apa, lupa kacang daripada paman. Sebab yang menanam kacang ini paman. Kalau lupa kacang daripada kulitnya itu dia Bahrami benar sudah lamun sudah kemana aja mandak mata kada sing lupaan lawan Tuhan. Ngapa aja nang didengar kasih lupaan lawan Tuhan, nyaman tuh bang dah. Bisa duit kalau sebabnya banyak ya setriliun lah, sedang aja itu kalau jadi masalah itu. Yang penting hati senang dulu habis ada. Kesenangan itu hendaknya di ilmu faknya ma'rifat, bukan ilmu fak nang lain. Habis wal ustaz mahbub ni kau disebab ilmu mahbub, ilmu mahbub wa kadzalika ta'am wa syarab mahbubun wa danar mahbubatun, lakin at-ta'am mahbubun li dzati wa danar mahbubatun li anna wasilatun ila at-ta'am. Jujur jual. Orang nak tuju nak makan nasi samin, ya kan? Nah itu duit kalau nang dikasihinya dulu, duit dikasihinya. Mbah menukar saminnya, untuk Allah nukar raginya, untuk Allah barasnya, nah susunya ulang, bawangnya macam-macam ya kalau orang bulan nasi samin, ayamnya, nah itu nasi salik, nasi salik. Jadi kita itu mau tidak mau apabila anak makan nyaman duitnya ada dulu, iya kalau cuma kita mencintai duit ini kada sama dengan mencintai makanan. Nang kita tuju tuh makanannya bukan duitnya. Oleh sebab itu seumuran manusia nih kada pernah kesulitan duit, ya kan? Ada kan yang pernah kesulitan duit? Kada pernah, sebabnya kada makan duit. Kalau kesulitan ayam rancak aja. Iya kan? Nah, sarang seumuran dari bisa kesulitan duit. Kada makan duit juga. Wadananir mahbubatun li anna wasilatun ila ta'am faidan. Yarji'ul farqu ila tafawutir rutbah banaraja wa illa faqullu wahid yarji'u ila muhabbatul insan nafsahu fa kullu man ahabbal musin li ihsani fama ahabba dzatahu tahqiqan bal ahabba ihsanahu wa huwa fi'lun min af'ali law zala al hubbu ma'a baqai dzati tahqiqan walau naqasa al hubbu walau zada wa yatatarraqu ilaihi ziyada wan nuqsan bihasabi ziyadatil ihsan wa nuqsanihi. As-sababus salis an yuhibba syai'a li dzatihi la li abdin yanalu minhu bara'adzatihi. Ada sesuatu yang dicintai itu memang bendanya itu yang dicintai, bukan ada sampingan lain. Nah, hadza huwal hubbul haqiqi al-balik. Nah inilah nang bujur-bujur cinta sejati. Ya nah. Kan minta tadi nah. Cinta pertama karena elok. Cinta kedua karena pemberiannya. Ya kan? Cinta ketiga tidak memandang keelokannya,
tidak memandang pemberiannya, tetapi karena dirinya. Nah ini nang cinta nang bujur-bujurnya, cinta sejati. Jadi Tuhan yang maulah manusia ini, diulah Tuhan manusia berataan. Lembah sudah diulah itu, lalu ditakuni Tuhan. Nyawa siapa? Ulun hamba pian. Nang nyawa kasih siapa? Pian. Suara bulat, kada delonjongnya mas sekali. Ya neh. Lalu Tuhan baulah surga. Bulah surga. Lah banyak melihat ke surga 99%. Cintanya tadi sudah baalih ke surga. Jadi 100% aja nang tetap lawan Allah Ta'ala. Kada asli lagi cintanya. Anu terpengaruh lawan surga. Ujar Tuhan, ya kakada undan yang maulakan surga, nyawanya kada beriman. Jadi nyawa beriman ini karena surga benar aja. Jadi orang ini bintangnya itu sedikit saja. Kada banyak bintangnya, ya bintang 1 lah saja atau secoret saja. Ini. Lalu nang 100% ini nang tetap on Tuhan. Tuhan ulahkan neraka pulang. Mbahnya melihat siksa neraka, nang 1 ini bagi 100% pulang. 99% karena takutan lawan neraka pulang. Nah seperti itu. Ujar Tuhan, ya kada unda ulahakan neraka nyawanya kada taat on unda. Jadi nyawa taat ini dorongannya karena takutan neraka, kada asli juga. 2 kali sehari tinggal ini nang lawan Tuhan aja nih, kada tahu surga, kada tahu apa neraka, tetap lawan Tuhan. Diulahakan Tuhan dunia pulang. Jalan sisa ini terbagi pulang 100 pulang. 99 matanya ke dunia pulang. Daripada pangkat, daripada macam-macam lah dunia tak. Daripada kursi buruk lah. Atau kursi yang terbakar. Bahkan tuh DPR kita kan terbakar. Di mana duduk lagi terbakar. Nah, badiulahkan dunia 99% pulang. Tinggal lagi 1% nang lawan Tuhan utuh nenek. Ujar Tuhan lawan nang nenek, ikam ini aku ulahkan surga, kada hiran-hiran jua teh. Aku ulahkan neraka, kada hiran-hiran jua. Ulahkan dunia, kada hiran-hiran jua. Napang teh maksud andika. Oh Tuhan itu orang kandangan saja. Kada, memang mengesahkan benar bahasa kandangan. Tuhan tetap rasakan misalnya. Dina. Jadi ujar Tuhan apa maksud andika? Jawabnya nang ini. Wa innaka la ta'lamu ma nuri. Apa nang ulun kahendaki? Jelas saja lawan ilmu pian. Kada perlu ulun membuka rahasia ini, pian tahu aja saja. Kalau kayak itu aja Tuhan, nyawa ini kahada karena surga, kada karena neraka, karena apa? Takut lawan neraka, kada mahendaki surga, kada mahendaki keduniaan. Nyawa mahendaki unda, iya kada. Terserah pian dari pengmahan menilai munjer pian hendak lawan pian aja terserah pian. Nah kalau begitu nyawa ngarannya cinta karena unda sejati. Lalu kepada orang yang cinta sejati lawan unda dantakan bala
nang lebih besar dan lebih banyak daripada gunung-gunung yang ada di dunia ini. Sanggup ada menyandang bala ini. Lawan ini. Apa jawabannya ini? Ujarnya menjawab berataan. Lamun bala itu pian yang maulahnya, ulun menerimanya dengan sukacita ya Allah. Nah ujar Tuhan, antum ibadi haqqa, nyawalah nang bujur-bujur hamba unda 100%. Jadi orang tuh pada sing ampihan dapat apa? Dapat bala. Bala itu bangsa terkait majzi seperti bakla bakar. Artinya begini saja bala itu. Tak ada putus-putusnya. Cuma inya itu kadang memandang bala juga. Nah di sini duduknya perkataan Sultanul Aulia, innama arafal bala man arafal mubli. Ujar Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, orang nang tatawa mendapat bala itu orang nang memandang nang menurunkan bala itu kekasihnya Allah. Wa hadha huwal hubbul haqiqi al-baligh alladhi ainu hadhihi. Hadha huwal hubbul haqiqi al-baligh alladhi yusafu bidawamih wa dhalika ka hubbil jamal wal husni fa inna kulla jamalin mahbubun inda kulli mudrikil jamal wa dhalika li ainil jamal li anna idrakal jamal fi ainul laddah wal laddah mahbubatun li dhatiha la li ghairiha wa la tadhunna anna hubbas suwar al jamilah la yutasawwar. Artinya kalau diterima akal illa li ajli qada'i syahwah faqad terjadi fa inna qada'a syahwah laddatun ukhra wa qad tuhabbu suwarul jamilah li ajliha wa idraku nafsil jamal aidan ladidun fayajuzu an yakuna mahbuban li dhatihi wa kaifa yunkaru dzalik wal khadratu sayur-sayuran wal ma'ul jari mahbub la liyushrabal ma' wa tuqalul hadra au yunal minha habbun siwa nafsir ru'yah. Ya kalau kita tuh ada bisi ya kan taman di sana ada pulang air mancur. Bukan air mancur itu kesenangan kita tadi untuk meminum, tidak. Cuma kita melihat itu senang. Bukan artinya kambang-kambang itu tadi kita gembira hati untuk kita petik, kita makan kambangnya. Ada juga. Cuma mbahnya membuka mata melihat kambang itu, melihat air mancur itu, hati atau lagi gembira. Nah, ya kan? Karena di situ Allah tajalli dengan jamalnya, dengan keelokannya itu tadi. Kalau di ilmu kedokteran tuh perlu benar bisukan tuh melihat yang hijau-hijau tuh untuk kenapa aja mata, ya kan? Supaya mata itu jangan tapi sikap rusak, jangan melihat yang hijau-hijau. Berjalan tak perlu juga aja bisukan itu aja supaya jangan lumpuh. Sebab apabila lumpuh kata orang berjalan. Ya lah, sudah tahu namanya. Jadi ujar Sidin, waqad kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yu'jibuhul khadrah wal ma'. Ikam tahu kan? Rasulullah tuh hobi memandang anu taman-taman itu. Hobi Rasulullah memandang air-air mancur itu. Itu hobinya Rasulullah. Di Jakarta apa ta? Taman Mini ngarannya. Taman Mini. Iya lah. Iya lah. Mini aing nang maulanya Mini kula. Wah. Ayat kan Mini. Nang maulah tuh Mini. Ujar bupati Mini nang maulah. Ujar gubernur kita mama
Kejar kita datuk Rasulullah tuh ketujuh melihat hijau-hijau. Ada ayatnya itu fasihu fil ardi, ada itu disuruh siah. Jadi ada guru itu, apalagi guru tasawuf itu menyuruh murid-muridnya itu siah, berjalan ke padang. Di padang itu kan banyak rumput-rumput, berjalan di hutan, banyak rumput-rumput. Nah itu siah ngarannya itu. Nah di situ ada kena sungai-sungai. Ketutupan berjalan-jalan itu kan panas. Lalu ada sungai, bajunya bersih, duduk di situ ketemu lagi, basah sepanggal muridnya, kunjurakan batis, bajunya mendosor sini. Ya Allah, kata lagi ya, tak kami ini kada merasa lagi daripada nyamannya di situ. Apalagi pulang ada punai di atas kepala, sinapang angin ada begitu tekan makhluk Allah Ta'ala makhluk Allah Ta'ala terguling. Nah itu Rasulullah SAW. Jadi kita tahu sudah lah. Artinya Rasulullah itu yang paling sidin ketujui itu khadra, yaitu sebangsa taman-taman bunga-bunga itu, wal ma'ul jari dan banyu nang mengalir. Wattiba'us salimah qadiyatun bistizdadin nazar anwar wal azhar wal afyar al madiyah al alwan al hasanah an naqsi al munasibah lisyikli hatta anal insan la tanfariju anhul humum wal humum bin nazar ilaiha la li talabi ardin wa ra'an nazar. Sampai-sampai orang nang sakit hati tak? Ya kalau mbahnya melihat itu hilang sakit hatinya. Ada apa rahasianya di situ? Padahal kalau ada jamur, ramuan Madura, kada ada apa kada, tapi mbah melihat itu kenapa hati itu hilang? Anu nang segar lalu. Padahal di hutan itu kan berjalan ujung, guring kena tawa sama cibak. Tapi kenapa hati gembira benar? Di padang itu nalah bejukung nalah, panas. Tahu kai kang? Biarnya anu juan tu napa? Besaraung, panas matahari ini kan menumbuk ke banyu. Nah, panasnya banyu numbuk ke muha, tetap hilang jua muha. Ya, kalau betapa talon pupur barasta, betopeng, ibana ateng, duduk aja bejukung tenang, pinggang sakit kalau tak. Lampu kedada hujan pula, tapi ya Allah, banyak sudah sandarakan jukung. Nah nasi kuning 3 bungkus milap-milap. Harayan mau di rumah, seperapat bungkus saja ya Allah. Mau sudah dibawa ke padang, kenapa? Jadi nyaman benar nasi bungkusnya itu. Padahal sudah dingin Sudah dingin nasinya. Kalau nang di rumah itu panas. Nah, karena rupanya anulah ada rahasia Allah di padang itu, ada rahasia Allah di hutan itu ada rahasianya. Ada rahasianya. Kadang-kadang dilihat orang nang di padang itu nang sakit hati kan kadang-kadang. Lihat aja lah itu berjalan ke padang. Ada orang sakit hati di padang itu kadang-kadang. Aja ini kan menanjak jokong lah. Lalu misalnya apa halnya tuh karam jokongnya tak, ya tak tahu aja nya. Tahu aja ya. Padahal iwaknya habis, umpannya habis juga. Ya kalau rokok pang jangan rokok, nih itu basah. Apalagi rokok ada biasa lagi. Tahu aja nya kenapa inya tahu? Kada ada musuh. Ya kanya ada jukung lain yang merujuk lah kita. Ini kan ada merujuk-rujuk inya seorang. Seorang diri, sangang orang aja orang mari. Kada ada musuh.
Iya nang lagu Datuk Kalampayan itu ketujuh dah, ya kan? Namanya sudah anu sedenta lalu menyebarang kamana ta orang jual bepang namanya sebarang Istanbul dah. Pingaran, dari Pingaran situ kebon situ sih kan kebon lah. Begitu kena sedang pulang ke Sungai Tuan pulang. Nang jadi di ngarangan Sungai Tuan itu kalau ada sungai di tengah-tengah situ, sidin umpat begawi mula ukaran begawi ini kadang mana sorongonan, ada nang ngesakan tungkat sidin dia di jalan akan sidin, kalau jadi sungai andut benar dusta banget itu ada. Cuma sidin tuh umpat juga begawi menabuk, lalu disebut Sungai Tuan. Hatinya sungai nang Tuan Syekh Muhammad Arsyad umpat menabuk di situ. Nah itu Sungai Tuanan itu tahu leh kang sikung aja umanya bini sidin sikung aja. Nah Tuan Palung ya kalau belum sedar. Nah sidin nih kawin dengan Tuan Palung juriatnya itu nang semunyaan nang Sungai Tuan itu ya itu sikung bini aja. Ayo berapa buah langgar di sana. Untungnya Datuk Kalampayan kiriman datang terus kalau tak coba ke malam-malam situ malam Arba'ah malam Ahad ke berjalan ke Kalampayan itu ada aja di rumah siapa kan di langgar mana kau orang baca maulud absine jadi Datuk dikubur dapat kirim waladin soleh ya jadi ulah tadi. Di Berau tak pulang bilang anak separapat Berau tak juriat Kalampayan aja. Padahal ada banyak sikung aja kan Datuk Ali Junaid aja yang dikirim ke sana jadi kode. Cuma sih ini pembinian banyak anak sih tak juriat itu banyak Berau itu. Berau itu lawan dalam pagar bahari bilang kada lainnya ya ketahlilannya ya kayaknya apanya bekas nang membawa alu ada tuh Ali Junaid Berau anak Qadi Haji Muhammad Amin Pangarun anak Mufti Jama Ludin anak Maulana Syekh Muhammad Arsyad. Datuk Ali Junaid Berau orang di Beros itu mulai di balik papan sampai ke Beros itu nah bakayuh nang tukang kayuh ini kan kelaparan nang dilalui ini hutan sini lihat ini pindah kelaparan ada karena batang singgahan sini gitu singgahan naik situ mana naik situ berpajam di sini nyawa dulu pajam dulu nyawa lawan tukang kayu berpajam memang tukang kayu berpajam buka mata saprahan ada di atas batang tadi panas nasi samin. Nah tahu berapa warnanya 6 kah 7 kah 8 kah 4 kah ada tahu. Nah apa ada tukang kayu tadi pokoknya anu arwah Datuk Ali Junaid Berau ini karamatnya itu nampak banget. Babila sidin hendak ada napa aja hendak ada Kisah Datuk Haji Muhammad Ali Junaid Berau. Kemudian apalagi tadi
Nah wa kullu husnin wa jamalin fala yakhlu idraku an laddah wala ahada yungkiru kaunal jamal mahbuban bitabi. Fa in sabata, apabila sudah lawan kita itu kada ragu-ragu lagi, itu bahasa Arab sabata, sabit, artinya sudah mantap, sudah annallaha jamilun. Nah ya kan, nang elok itu siapa? Allah. Kana la mahalata mahbuban inda maning kasafalahu jamalu wa jalalu. Kepada orang nang makrifat kepada Allah, kada boleh tidak nang paling nyaman di hatinya hanya Allah aja. Paham kan? Ya kan? Nah, karena memandang keelokan Allah terus menerus di hatinya, lalu orang ini tidak ada lagi bersifat duka kita, hanya gembira terus. Nah inilah yang disebut dalam Quran, lahumul busyra fil hayatid dunya wa fil akhirah. Sebelumnya itu ala inna awliya Allah la khaufun alaihim wa lahum yahzanun alladzina amanu wa kanu yattaqun lahumul busyra fil hayatid dunya fil akhirah. Kama qala Rasulullah SAW, innallaha jamilun yuhibbul jamala. Allah Ta'ala itu mempunyai keelokan, dan Allah Ta'ala pula suka lawan apa-apa nang elok. Nah minta. Jadi ada sahabat datang kayak Nabi, takutan berpakaian hanyar, berpakaian ya agak takutan. Ya Rasulullah, ya ulun takutan mana berpakaian bagus-bagus kalau pinaria. Kalau pinaria, jadi kadang-kadang ulun pakaian yang bagus-bagus yang bertambah-tambah aja. Rasulullah bersabda, innallaha jamilun yuhibbul jamal. Lamun orang Mesir kampungan membaca innallaha gamilun yuhibbul gamal, nyejim tu jadi gamal. Lamun orang Hadramaut Ulaiti membaca innallaha yamilun yuhibbul yaman, jim tu jadi ya. Jadi bahari ada orang Arab datang di Yaman, di Martapura sini. Patuh lawan tunyi jamal pasti yang bahari itu kan kada datang lagi nama Dilwai ini jambatan kada ada nang kelotok itu kada ada kan jukung ya. Jadi ja Arab ni hayy Yaman yukun artinya Haji Jamal bawakan jukung minta hayy Yaman yukun ya. Al-aslur rabi' fi bayani maknal husni wal jamal. Sekarang kita memasuki pembicaraan apa sih yang sebenar-benarnya elok itu. Rupanya ada juga elok nang ada bujur lah. Kalau bahasa kitanya ada elok nang asli, ada elok nang tiruan. Jadi ini supaya dapat kita memisah mana nang tiruan, mana nang asli. Nah, minta. Dan apa hubungan antara tiruan dan asli? Ini pembicaraannya kayaknya. Berhubung waktu jualah nang memisahkan kita sampai di sini aja dulu. Mudah-mudahan Allah Ta'ala menyelamatkan batin dan zahir kita, dan mudah-mudahan kita ini tetap di dalam ibadah, mati di dalam syahadat. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka hubbaka wa hubba man yuhibbuk wa hubba kulli 'amalin yuqarribuna ila hubbik
ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله ما شاء الله لا قوة إلا بالله.